لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا Washilizi watukufu wahe Facebook FM, nana Ortega Live, assalamu alaikum. Ngamfikiri hama, comme d'habitude, ka usudja pvanu, rimparani, nyi média za Komori, ili rimwelezeni situation ikao ngedjihundra Bushini, usiku wa leo inu riwono afdhali. Ukaya ridje rifanye conférence de presse, ili rimwelezeni eze mbio rahenda hata hudja leo, nane mahutadjio ikao ridjo yandza usiku wa leo. Ngamfikiri hama nde namna e composition ya composé hapvanu, ngasina média mbili ikao ngizo pvanu en direct, ngasina Ortega Live, ngasina Facebook FM. Ngasina ema conférencier ikao ngwadjihundra usoni hunu, nga e modérateur Mohamed Inoussa, e président wa djoko fanya mlongozi harumwa e séance inu, Junaid Hassan, ngamina e mwanama rapporteur ikao nge Nourdine. Donc, wao ndo wanu ikao wa composé e séance ya leo inu. Mwananyasi opvanu aliyo ka nge mwema ndo, mana ngasi na mwananyasi kosi fanya hazi pvwadzima, sha usiku wa leo nge absent. Donc, apvo ngarimbushira ko pvanu aliyo nge mwema, ngena swiha ilo djadidi. Donc, apvo apvasa, ngaridjo henda no nikayi mwananyasi président, omlongo ili yananue bref, ezi habari ikao ni zari hantsi pvanu. Apvo ngamdjo para mwanama Junaid Hassani, ili yarenge le kalima kwezi. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama ndeli zaoneshiha pvanu, usiku wa leo, usiku wa udjari na yandani rifereshehani. Zaka ufanyishiha kazidjaka ntsashi. Zaka uhitajiwa kazidjaka ntsashi. Ndani ya ndani ngari rishilo marahaba daula hatru, misahilisho, wahisa warisahilisha, ezi ndziya pia, montsi, ndani ya ndani, ndo utsokubali ukaredjei harumwa entsi ya hatru, entsi na test, ukao wazijua zo zikashiba, zikauritaabisha hunu harumwa entsi ya Bushini. Warengao, watria harumwa ze loteli, ha charge ya hao. Ngapvo yo ngarishukuriya. Itsi mbapvi nyama. Eza nkado pvili, ritsahe ze samaha zahatru, wa Komori, wakao ngwadjihundra hunu Bushini. Ukaya, rika na miadi, ka djumwa ya djana. Uka wadhwaminisha ze ndrongoo zahao, riwananuliye pia. Uheli haini mtsuka ufanya, no riredjei harumwa entsi yahatru. Awa, hau kambenu fuso suala iyo, raha karidja badili dati. Dati ya uroha, nde ila wiyo, le 23, ngarombo Mungu, warohe vol, Bushini. Djabu kao, e makswada yaka utsongari, kashini ka publié djana, Mungu ahipvendza, apvo waka sharti. Apvo waka ndrongoo zaka zarifunga. Harumwa mahadisi ya hatru na sini daula hatru. Wahipvendza, apvo ha proposition zindji zaka uridjiliya. Yutsa, tsikandza ni aido wanu yapvo, na apvo wanu wekao, wahana bumbwabi. Wakohandza tsambaze marumbo na mba. Formation, haini pvahanu. Sisi randzi omwando, randzi ze ndrongoo zahatru zinu. Karidja paro fanya mwendo wa uteza sheheri daula hatru. Mana yo tsi hulka ya hatru. Karidja paro fanya ndrongoo, wetsina karidja fanya compte rendu ya daula hatru. Mana randzi, rifanyao compte rendu ya ambassadeur, apvo ngarifanyao compte rendu ya daula hatru. Raka uwenda, daula hatru waka uzidjo. Ana hata zo na uko, ze démarche raka uzifanya. Reyo raka wana raona na sina Air Maghreb, remana zifubana sina daula. Tuki pvale daula pvao wende wafanya mahadisi tsena ni compagnie. Djihundru Mauritius, toujours e daula ri parisai. Ani yapvo ngarizo nusikana haini pvahanu randjia, nafungu parisa madhwamana wandjia, wala wakandza waritsaishe shawiri. Sha, ha bahati ndjema, nafikiri kana kapvatsi ya paro rongoa mwananya nayi. Ana wo kwadja paro amba kana wandru wawo wedzi, waudjao, waudjao. Wapvusisi karidja paro amba, wao tsi nde madhwamana hatru. Sontsi pia ritsoka harumwa ligne ndzima. Objectif ndzima ndo uka rihuishe Wakomori walio Bushini. Haizo, tsi mpaka rifanye détails zindji, mahadisi rakana yo djana mkao, baadhwi yahatru ikao wasulu malahoni, harumwa ndrongoo za saa 12 na saa 13. Mkao hali yo saa handa za masiku. Wenge yapvo kazidjaka nyangu, sha alhamdulillahi, wasuli daraja ya mwelewano. Ikao rifushiwa na information ilo important ya Monsieur l'ambassadeur, wonesa ukaya e gouvernement ya Komori. Djabu kao izo karina udjo karizizia za, karizamba, parce que gouvernement ya Komori wakana nia ya ukaya waripveshe avion ya kamili. Sha ila mahadisi yahao na one compagnie, inishiha waono ukana aula, ngortso washashi, ngudjo rengeza, warenge djukuma ya uka karisa riwaswili harumwa ardhwi yahatru, warifanye ze test, warenge charge ya heze loteli. Wenge yapvo, ha ufupvi, wasi nde ridjilipvia ze nauli rendza. Na uhesheleza tsena, ka kweli, baada rifanya conférence de presse ya handani, ridemande msaada uhusu ze bus. Ngarirasimisha uza ndrongoo izo, nimhakikisheni ka hata idje hone délai ra inu rifanye conférence de presse, kapvatsi msaada watsoka uyontsi wariwaswili. Apvo ngarandzo rimoneseni ukana yapvo, le 23, wadjo ubahatisha ngwaruhao wa mwando, wadjipange, haini mndru yawaswili délai radjo kaiziwa au aéroport. Kapvatsi mndru djo asuka ridjahundra msaada. Msaada, ndo daula waritekelezea de manière officielle, ya ukaya warilinda o Komori, wende warirenge, warifanye ze test, waritie harumwa ze loteli, hata ze résultats zahatru zidjo uroha. Mbapvi yo, ngarishukuria ndo handani, mana haini ya ndo ndjema tsushukuria, na ndo ambie kazi. Sisi ngari lo fuvu kuu, wekao e daula hatru walitekeleza. Na uhesheleza tsena. Hama nde heli raka, pvanu e makswada yahatru swafi ya conférence inu. Ndo ukaya rihahishirishe wandru na umakinisha ze roho. Na utsina riwapveshele marahaba, mana kazidjaka nyangu, muwashindi waronesa idja djema, wakasi wandru no zaidi ya wandru 800. Harumwa ardhwi ya Bushini, watsu paro parihaniha mvurano wahatru wa wasi ya wasi. Watsu paro pariha mvurano wahatru wa wasi ya wasi. Sha rashinda rakidjimakinishe, hata rahundra solution ya ukaya na pvaha ngarihisi ukana ya howa ngartoni soro harumwa entsi ya Bushini. Na humkonfirmeani tsena ya ukaya à partir ya mfumoraru, ngadjo handisa lipva. No mahala rilipviao, ngadjo lipvia ho ambassade. Yo alama ya pvili nakandza nimoneseni ukana, karitsina mwendo wahatru hasishe, sha ngasina mwendo wahatru pvamwedja ne sirikali yahatru. Ngamwandzo nishahidize e suala iyo, mana e suala iyo ngiyo na balbala, baadhwi yahatru. Ngapvo wandru wamba uka kwatsi tayari, kwatsina uaminifu, wende walipve eze billet zahao ho ambassade. Kapvatsi ngamdzima ridjo mrendza nvuu. Sisi kapvatsi mndru ulipvie mwananya. Sha, ngamumweshelezeze ukaya, kana ye wono haya honde hela ndru zahe. Apvo si karitsina namna uka ngariko ushinda rimundre shawiri. Mana ila nduza mndru uliyo Bushini pvapvaha ndo ambassade. Izo mana he ya mndru uliyo Bushini apvaha nde ambassadeur. Ye ududu homuo. Ukaya katsutsaha ihondo ha nduzahe, katsutsaha ka ambassadeur nde dhwamana ye ulo unu. Ukarina ushinda rimdjule shawiri, wala karitsumhutadjia, wala karitsumfwaria yadje yende yalipve. Na tsahe la nduzahe djirwadji, ya tsahe dhwamana he mrwadji, sha sisi. Apvo ndo pvahanu sisi ze mbio zahatru, mizinga zahatru zazipvua, haina mndru ngudjo lipve billet yahe, ho ambassade. Yahakikishiwa, kana hubahatisha ngodjo dunge vol yahe jeudi. Hau nde deuxième vol, hau nde, ça dépend. Wenge, haukaza kifu yapvo, hapva hainu, hama ndeheli, lo pvanda si wendji. Ngapvo suala ndzima pvwekao, hau mahutadjio. Mwe daula yahatru. Ana, Mngu ahipvendza, ngari watsaho ndrongoo zindji. Sha, karitsina pvo, utsahe hadja katsi ndayi. Karitanabahi kana, idaula waonesa ukana wadjo ona maslaha. Wende avion ndzima. Siku ndzima, waifanyize tabuhithi zahayo, waijere hata ntsihwane, nge wende ya saya. Yo haki, parce que yo ngwari kwezi ya, ngwari tsaisha wa khairi, harumwa ze accueil zahatru. Sha, e mahutadjio riyatsahao. Leo eka avion ndzima ndiya henda. Ledjo uridjilia hawani. Ledjo wahutadjia, warevize suala iyo. Wana ngamdjo nka mwanama ya détailler ze points izo heli zilio. Warevize suala iyo. Zende o ushashi na zende mbili. O ushashi na zende mbili. Handani handani, ngazidjo urisaidia, mana pvanu. Hama nderi ko mwambiani, harumwa ze conférence de presse zahatru. Ngazidjaka urongoa amba yatsuwe nguo ya ukantsi. Harina usubuti rirenge micro helini. Ndo pvenu wakanga mndru kadha. Hapva hari zambao, ze ndrongoo zahe, ndizo Abu Allah. Kadja timia madhwamana. Karina udjo udo pvenu zidjiri hunu, zidjiri hunu ndao. Ifo rimwambieni ukana, wo ukweli. Sisi mahadisi raka uyafanya, ndasi ne compagnie raka uzi, compagnie riko raka uzi hadisi ndasi. Hata ridjeri waswili pvanu. Mana mzidjuwa pia. Madhwamana hao. Haini pvahanu raka upvira ngamzidjuwa. Haini barnamaji hatru ngamwidjuwa. Sisi rika riwafikiana ne compagnie inu, wikao yo hambwa Roger Aviation. Waka tayari, hau ngwao tayari. Watsuribaliya usiku udzima, ye 624 usiku udzima warisise Komori. Usiku udzima. Waka tayari. Sha haila heli. Mwonao ze mesures de sécurité. Ikamwamba kena, ketsi possible. Wotsi nongo ya ukarisegini. Sha ngaritsaho haja iyo. Mwelewe ukana, yapvo ikari rate occasion iyo ya ze voli za wanu. Ngaridjo hondjezizwa bei. Wekao. Ngamina yakini kana ngapvwadjo ubuha. Washashi. Wadjo shinda wawaswili bei iyo. Heha wariyeshi. Wenge, yo nde le funvu, ani yo nde mahutadjio wekao. Tsidjo handza madhwamana hatru. Wazifikiri nonondo mana ngaridjuwa uka yo tsi nyangu. So, recevoir mndru mdzima dahoni. Kadhalika wandru madjana mangapvi. Hautimizi ndrondrondro, mana wala tsi, ngamina mina wana mapvanu, ngapvo suala ndzima nakandza nike wapvenufu, usoni mwa wanu wadungo pveha ze fausse information. Kaya, nguna wahauliye, ndo handani. Nguna wahauliye, wake wandru mamba kweli. Ye idadi namwambiyani, yo kangasi 624 personnes. Yapvo kapvatsi hata mna mwana yandzihwao. Yo nde ya handani. Ya kadwa pvili, kapvatsi hata mna shioni yapvo. Wao ndo wandru wandzo, wadja randzi décembre, hata ye date ya fermeture des frontières. Wao ndo wa court séjour, ndo wandzihwa yapvo. Apvo nge, le kunya bilo, na liziyengo ni ngohi makazi mazusha unu. Nele suala la saya ya ukaya, wanazioni, wao kwatsina droit wadje. Nalizilwa, bainu ainu. Haukeza rihundra hunu apvaha, inu ngaifanyihanao nele kafa la mdjangaya. Yapvo leo eka ngapvo mkomori ulo hunu, radjarabwa mlango, wekao ngaridjo upashia rendzatru. Na inkwe chance iyo, na inkwe bahati iyo, wadunge cinquième vol. Sha vu ye programme heli raifanya, ngariravitayeo, wanu walo na court séjour. Sha wanu watimize misomo yahao, ewo tsi wa Komori. Na wo wakana barnamaji, wakawa djo wenzao. Sha e taabu inu yadjiri, waka obligé wazingamanyihe. Apvo nge ngarimtsahao ni haja iyo yo sirikali. Mungu adjaaliya, zihazi zinu ngarizifanya unda sini ambassade. Ekaye ze quatre vols zidja, mrecommande ambassade. Wa programme une cinquième vol, récupérer wa Komori wekao wadjo hutadjia, waredjei harumwa entsi yahao. Mana kedjakiri kasi wa Komori, sha wao tsi wa Komori. Nge ngamkazo yapvo, bule mwana mamu ya unise mbapvi, uhusu ezaripve hapva. Ewa. Namshukuriyo mwanama président, enamna ikao ndo yafanya ze détails. Sha ngamdjo zidi ufanya éclaircissement harumwa ye problème yaheze vol. Pvanu ngasina problème ikao ngiyo problème majeur. Ye problème yaheze vol. Haukaya ngapvo compagnie, riono compagnie za timu zinne. Ili rifanye mahadisi, warifanye rapatriement. Ye mahadisi yayo, kayadjashinda aboutisse ha problème za prix. Hama ndo wananyasi wa Ethiopie Airline, wauri waono. Sha mal asafi shadidi, ye prix waka warinika, kapvatsi mndru yadjoshinda ilipve, parce que 600 euros par personne. Kapvadjoshinda 1500 dollars. Haina mndru, yapvo kapvadjoshinda rishinde rindjiye hadisi iyo. Riono kaya ke ribeseye, mbira tsahi wanu wantrini. Na pvala ukarisa rantame, e problème yatru na Air Madi. Donc, Air Madi, wao waka warikubali ukaya, haina mndru ngudjo lipva une valeur de 275 euros. Donc, idja hata ze procédure, idja ridungu ze procédure hata zidja zindjiya ntsanga ho ndziani, parce que pour l'instant, kwatsina vol zilo capable yo shinda warifanye rapatriement. Donc, yo faute yahao, sha yo tsi faute yahatru parce que sisi nde ra rompe relation. Donc, rende rifanya négociation harumwa ye agence yinu. Ikao nde agence ya Roger Aviation. E Roger Aviation, e agence yawo e siège yo ngo Seychelles. Ze avion ngizo Seychelles. Ye ladhimu walawe Seychelles hudja Madagascar. Maurice hudja Madagascar, Madagascar Comores. Donc, yapvo wo warenge ukaya. Eka wende wandza wadunge ye programme iyo avec une seule vol, wo ngwadjoka en déficit. Ngwadjoka na problème, parce que kwana ushinda wansumeze. Yapvo nge ladhimu yo au moins rike na deux vols, au trois vols, ndo wadjoshinda wansume ye hadisi iyo. Sinon, yeka ya karitsun, eka wende wandza wapvehe une seule vol, hama ndele mwana mazeleza, apvo nge nde ya rote. Apvo apvaha ngarendao harumwa ze calcul, ça dépend he namna wo warinika ze calcul zahe ze achat, parce que namna wo mndru yeko, eka mndru ngupvehwa mapesa we MoneyGram, au Western, au Ria, échange, ye cours d'échange yawo, ketsi sawa na ye cours d'échange. Halafu warinika cours ya 400, 4500 ariary. 4500 ariary, hena 1 euro. Donc, yapvo eka ridja wadja warambia ukaya, ngasina montant ya seul avion, yapvo, en euro, warambia ka c'est 360 euros. Fois 4500 ariary. Yapvo nge ridjiliyao à 1 620 000 ariary. Ema, iyo ngedjodja 1 620 000 ariary. Iyo nge équivaut à 405 euros. Ika mndru wandru wa matabakala, wandru wa ze études za finance na tsidjine ni ngwadjo renga, warenge wafanye ze calcul, ngwadjo hundra uka ye taux d'échange wakati iyo, ye mapesa labidi mndru ake nayo, ngiladhimu ikane 405 euros. Donc, par contre, eka ya ngasina deux vols, yapvo ye valeur, ngendo valeur ya 260 euros fois 4500 par ariary, par euro, ça veut dire 1 euro. Yapvo ye mapesa ridjoka hundra en ariary, ngeko 1 170 000 ariary. 1 170 000 ariary par personne, yapvo ngekao équivaut ya 5 850 000 FMJ. Yapvo ye mapesa yayo, yo c'est presque, yo c'est 300 euros. Donc, yapvo ngari, apvapva harisa ritombe à 300 euros. Sha karitsina choix. Harumwa ye programme ya sarijili ya pvanu apvasa karitsina choix, parce que harumwa ye mashirika ra sariliyo, inde shirika ikao ngatoshinda rifanye, ri aborder ye sujet yinu. Donc, ngari solliciter ye gouvernement. Zinu zisabu, Mungu hadjaliya, ambassadeur, ngena zisabu zinu, ngamuamini ukaya ye copie yahe zisabu za ambassadeur yanikiwa ne directeur wahe agence yinu, ngizo harumwa État comorien, ngamdjo djo urenga, mfanye ze calcul, ngamdjo riono ukaya sisi, ye équivalence djoko kaniyo, c'est presque 300 euros par personne. Hayini mndru 300 euros, no rise zatru. Sha karitsina choix, hena, mana ngarumo 300 euros zindji, randzi radja hunu. Ngaritabihao, karitsina choix, ngeladhimu risede, ye mbapvi ikao, ye agence warifanyiliye. Donc, yapvo ngari solliciter ukaya soit ze mesures de sécurité namna mwazirenga. Mndambiyo ukaya, ngapvo problème, parce que karina udjo dja Komori, problème de mesures de sanitaire, ngeladhimu ripvwake espace. Sha vu ze problèmes razihundra harumwa ze problèmes za Ezeku, apvo ngandre ratombe harumwa cité gouvernement comorien. Hama nde namna mwadja mwarenga ze mesures za mwando, mwarinika ye ze hébergement, ze problèmes za ze hébergement, mrisikiniye, mwangaliye tartibu hata orikena au moins deux vols. Parce que karitsina au moins deux vols, yapvo nge ladhimu rilipve 405 euros, na mtsuzamini ukaya ngapvo mdru shinda lipve 420, 405 euros iyo ya César. Donc, yapvo apvasa, ze hadisi izo, ngarimnazoni nyinyi gouvernement, parce que nyinyi ndanyi mdru koshinda mdécider ze ndrongoo izo, mwone hena tartibu yontsi piya, mri faciliter ye tâche inu. Parce que inu tâche ka ngiyo ndziro ko karina ushinda sisi actuellement, rishinde rindjiye. E mana ri prévoir yo kaya le premier vol, ze vol za mwando ngazidjo kaya le 23. Donc, tsikandza nitsena nesheleze ze mbapvi. Ukaya, e mwanama pvanu haka évoquer sujet ya wanu ndo walipve. Wanu ngo ndo walipve à l'ambassade. Sha karitsuhenda, parce que ngamdjuo uka ngasi harumwa mesures za ntsi ya wanu, nge ladhimu ristehi yo mpaka wahe ntsi ya wanu. Ngarindo ralipve, sha nge ladhimu rilipve ha ticket. Donc, ridjo omba wandru wa Komori. Uka ridjo ya ufanya msadjadja haku, rifanye hena tartibu yontsi piya, rirenge ze mesures, ikao kena utsongeza ambassade yahatru tsena idje trilwa hama problème. Eni djo hudja harenge ticket handjiya, sheni yadjihundra kangena 200, par exemple, ye ticket yahahe na keradi yadjidéplacer mbantere, hata rifanye. Ngadjo fanya hazi randzi pvo asubuhi, randzi hata saa 5. Donc, ngadjo ziya hazi saa 5, parce que ze hazi za Bushini ngazilwao saa 5. Donc, yapvo ze guichet ni mahala, harumwa ze MoneyGram ni ze Western ngaziyao saa 5. Yapvo karina udjuwa henda trop no mpaka wa Bushini. Eza pvili tsena, namwelewe ndrongoo ndzima, nyi wa Komori mlo Bushini, nanu walo pvondze mwelewe ndrongoo ndzima uka karitsina shuwa, parce que kapvatsi banki actuellement idjo kiri ri recevoir sontsi piya en un seul coup. Donc, nge ladhimu yo ridjihundre harumwa le daho lahatru, riparise somme yahe ze vol izo rirenge, ripvehe harumwa ye compte ya l'ambassade, wo nde chancelier wahatru, le shirika. Sinon, kapvatsi mdru subuti ndi yarenge mapesa yakane yo nkode, ne ze agressions zilo Bushini, ne crise yareme dunia kamili, kapvatsi mdru subuti yarenge risque. Donc, apvo ngarimwombeaoni. Hayini mdru ridungo, nane tsu ridunga yaona mwananya, ya prévoir yo kaya, ngarendo rafanye ndrongoo, sha nge ladhimu rifanye ndrongoo ko kazino ritawa ma problème, rifanye ndrongoo mdru yake radhi ukaya, eka kadja trende, ko mwadoni, yapvo kadja trende, atrende, mwananyahe, yabuliye mwananyahe, yafanye opération, nge yadja fanya. Riziye umsadjadja, tsidjo enda ne ritawa ma problème, harumwa État comorien, harumwa État malgache. Donc, yapvo apvaha ngamdjo céder parole ya mwanama Mdrwadjine, eke mwanama Nurdini ngena zo ndjeza, eke mwanama Rosi, ngena ndrongoo zo kaye ndjeze harumwa mpaka unu. C'est à vous la parole. Assalamu alaikum. Tsikandza nipvenuwe mbapvi au redjei, au wandisa mbapvi ntiti au suze kuwe. Aka ilo suala ikao wanadamu wendji udjuzisa nadi. Za bari hindrini ya waswili 4500 ariary. Ye cours irumishihao pvanu, ntsi nde cours ya MoneyGram, ntsi nde cours ya Western, sha inu cours yambwao IATA. IATA yende cours ikao ngerumilwao na yanu mashirika walona ze vol. Iyo cours spécial yahao. Ndo pvahanu yakawaswili 4500. Au redjeza rihashirishe wandru kaya ye billet. Hayina mndru ngudjo lipva 5 850 000 francs FMG. Iyo nde mbahili ikao ngelindwao hayina mdzima ndasi yabaliye yadje yalipve billet. 5 850 000 francs FMG. Yapvo ritsikandza riwanise mbapvi ntiti yapvo ripvenuwe, au kaya ze cours. Sontsi piya rilo hunu ngarambuwao ukaya, ye cours ya MoneyGram, tsi sawa ne ya Ria, tsi sawa ne ya Western. Yapvo tsi sawa ne ze pavillon ikao si ubaliye mapesa nde ribadili. Inu cours IATA, iyo yoka hadju par rapport à eze cours izo zontsi piya. Apvo rikandza rihashirishe, rirambuze wandru, watsidjo shangaya uliho wavumbuliwa 260 euros, wambilwa ukaya iyo 5 850 000 francs FMG. Sha eka mndru ngena ye 260 euros. Eka mndru ngena euro, apvo ye mapesa ngudjo hundra nda yawo wayo. Ngudjo ubalia ye 260 euros yadjiyalipve. Sha eka mndru ngubali mapesa FMJ nde 5 850 000 francs FMJ. Yapvo ili ritike wale haku, ili pvapve nakandza nipvenuwe. 15 euros haina mndru, leo ngarambilwao presque ya 300 euros. Kandza rihashirishane wandru, wandru waelewe, wa upande, wa uhusu ze cours izo, ne mapesa ena mna ikao nde ya waswili. Apvo ngamdjo kaza apvo, wassalamu alaikum. Ewa, apvo ngamdjo enda kama ye conférence yandiso ndanu kaza kini. Sha karina udjuwa uka inu conférence de presse. Ngelazimu ridunge mipaka ya conférence de presse. Ngaridjo udjuwa urilese parole harumwa ye ma journaliste, ika ngwona ma question ndzo waruzise. Nana wananyasi pvanu, ika ngwona détail. Ngwandzo waruzise ma question yahanyu, nyi public mlo pvanu, ngamdjo uzise ma question, ili ridjo procéder zindru djini. Ngarimshiliya uli. Donc, salam alaikum. Tsikandza juste ni orienter par, mna pvwadi waziwa pvanu lo muhimu, ya husu ye mna mwana wa 0 à 24 mois. Wananya waka wa liwaza, ilo wadzadze hawo, ne madhwamana hawo, watsodja wanasiha. Karitowa communiqué, seulement hadisi yatru na Ermadi uko wana wawo, mwana wa 0 à 24 mois hasamihilwa ye assurance yahahe. Kayo farudhu haina assurance ya haina mndru pvasho pvala, mwana mtiti ngapvo alipviso 20 euros, ngapvo alipviso 50 euros. Le shirika ridara hadisi lintsini lo, waku, kwadja kubali mahadisi ya mada urafanya sina Ermadi. Sha wamba ukana ye mwana, karende rihundrwa ni kafa, quelles que soient les circonstances, kapvatsi yadjo kubali uka asamihi. Sha hadjo sezise le shirika ilo, lilipve dommage intérêt yaho wana wapotea apvo ngudjo riwaswilisha hasontsi pia, inshallah taala. Donc, wandru wawo warambia ukana ye mwana uwo ngudjo lipva assurance ya 50 euros. Ikawe 50 euros iyo, kari ndiyo équivaut yahe cours, wo warinika warumiao nde cours, taux de change. Yaheze navigation aérienne, ngona hawo ngapvo IATA, olamba ngurumiwa mbwa Modus, iyo 4500 rials fois 50 euros, iyo 225 000 rials. Zo riali zihwi djana wa ishirini na zitsanu za kibushi. Djana mayili. Madjana mayili wa ishirini, ndeli wawo? Non. Za kibushi, wa 25. Toutefois, madele mwana mazoni sa pvanu. Eke mndru abale 50 euros, ane rohe linu hadja, ho ambassade ngudjo ulipve 50 euros iyo. Eke mndru ngudjo shinda hundre euro iyo, ngudjo lipva. Sawa na ila 1 million, ay 5 850 000 francs. Eke mndru ashinde haibale 260 euros, hadja ho ambassade, ngedjo urengwa. Mndru atsodjo djipaswa hitswa. Sha he cours ye yarinika, eke mndru ngubalwa na riali yadje yalipve, yapvo ngiyo farudhu mndru yabaliye 1 170 000 riali. Yeka hwendo convertisse ne cours sisi razu yarenge ho pavillon hauze Western Union. Yapvo cours yo ngendo yahe 292 euros. Il à peu près, il a 300 euros. Sho djari kama nga matsatsaliano, wandru wadjo elewana nayi. Donc, nde pvo mimi nakandza nieleze, shele mdzadze wa mwana, shele mbaba wa mwana. Donc, par contre, ye mwana, ulo au-delà ya 23 mois, wo nge sawa nami namna compagnie wa considérer u, ngutsungo lipva, mapesa lazimu nilipve, sawa na mbabahe na mdzadze, wala udja hunu, watshuka mahadisi yadjoka mafumu. Nukta saya nakandza ndrongozo wananya wa Komori. Ridunga nao. Kari, kaushini wa visa za bure we busoni hunu, au shukuru daula ya Bushini. Donc, ndrongo yo, idjoke ruka ngapvo wandru watsutriya randzo mwadoni yadjoka mathalani, raze volize djabalo, traitement hauke djahisa, wadja kwa prolonger visa hao. Donc, le shirika linu kalitsi dhwamana problème ya visa. Sheleke mndru ngena problème yelo na visa irégulariser, yatsidjo enda hende hakana problème ya aéroport parce que yetwe mapesa alipviwa rungwa roha pvo towa sha kapvatsi remboursement. Wassalamu alaikum. Kabla ya masuala yadjaka yandisiwa, natsikandza ni kembenufu uhusu suala iyo. Hama hadisi yafanya kwa asubuhi ya leo na sinye ambassadeur. Kaye suala ya hezi ye vol zinu. Tukubalize quatre vols za hatru zinu. Zirengeshe en charge tsena ni daula. Mana question yahe, ya hindri ni ya heze visa izo, wazirenge ye dhima hao, nda wene daula Bushini, wasawa unda na mwelewano. Kamana uzila mndru aéroport, hasibabu de visa. Ngapvo iyo ngari confirmer yaone ke suala iyo, ngudjo risami, Waratsukari pvenu warandzo mwandoni, sha e mwana mapvo yashinda, Mngu namdjaze kheri. Ika wadjibu hoyi irasmisha officiel, ya ukana haini mndru akaya bahatisha, akaulina renouveler djapva zazilo, atsu renouveler. Sirikali wasa warenge dhima, kama harumwa e liste ya hatru. Ivatu, izo pasia, eka sibabu de visa. De wasi warenge dhima ila. Ule, awa hatru mutadjiani, nganyina masuala, myauzise, wau. Na suala, à propos ya wana, parce que pvala mwana, ye uko laissez-passer hunu ambassade, halafu ye carte embarquement, ye uroha intérieur. Est-ce que zo tsina zitwaliwa? Zo zitwalilwa pia. Kapvukao hama ndeheli wazitanabaya utsu watsushinda waziparisa. Ye fait ya ukana ye ambassade warenga we charge ya ze renouvellement za ze visa za hatru izo. Apvo ngapvo suala ya pvili pvekao ngamdjo hengezizia. Uze mahutadji yao, uze suala hoyi. Eka ngapvo mwananyasi yalona passeport. Wekao ngamdjua ukana, haini mndru yalona passeport, yalona moins de 6 mois ya cours de validité, ye uzili haniha kakabuliwa ya pashia. Weka itsi djukuma yahe compagnie. Djo mhutadjiani, haini mndru yangalie passeport yahe. Apvo wewe, ulone kayo ya laissez-passer yahe mwana, udja we baishwa. E djukuma iyo isa ambassade ya hatru wairenge. Sha mngazidja aka urongoa amba ukana utsina mindru, kado undjili ambio. Tsidjua kama ni mngazidja, awe tsi mngazidja, sha mdjo ke fasiri yapvo. Utsikentsi hata wakati udja, na ungo djuma hala ladhimu wendo watsahe madai yahaho. Leo udjua amba kana apvanu nusa madji wandja ya ambassade ngiyo yapvo. Pvandze mfumoraru. E personnel ya ambassade iréquisitionniwa ne ambassadeur. Aka il faut ari assister. Zihazi sinde rifanyao. Sha il faut ebo wakene permanence yahawo yapvo. Yapvo ifasiri yapvo ambassadeur, yapvo ze mesures de sécurité, yapvo ze mesures za uri accompagner, hazifikiri pia. Yapvo ulone problème ya husu, kana ye mwana ngela ladhimu yukwa laissez-passer, yapvo ndi, udjo hakikishiwa iyo. Parce que iyo tsi domaine ya hatru. Udjo unke modalité udjo ufanya. Unge yapvo ngari shimelezao, wasaya, udjo kange ono problème hama nde suala iyo waionayo. Yadjitekeleze ho ambassade. Siku ambassadeur wahatru ne personnel, wafanyao hazi. Wadjo fanya hazi surtout, he rapatriement inu, warisahilisha ili mambo yadjo kana problème. Nane ukaya ngapvo mndru na passeport, wekao, e cours de validité yahe ngiyo moins de 6 mois. E udjo kahumdjula shawiri tsi ndami, wala tsi ndasi commission. E udjo mdjula shawiri nde ambassade. Yapvo mndru atsikentsi hata le 23. Hende la ivatu. Ze mesures pia zirengwa pia, dje hundre yakaye faute yahe, nde passeport yahe ngiyo ketsi ya cours de validité. Djo mkinishiha. Parce que wandru wadjua za ladhimu wafanye. Kahundru wa ambassade. Wadjo confisquer, par exemple, passeport yahe, wamnikire laissez-passer. Zo hypothèse. Hawu djo kiri, wiyo passeport. Hawu ye mahadisi yafanyishiha, hawu daula hatru, daula Bushini. Watolere. Parce que unguredjeo hawo. Sha izo ntsi pia. Sinde djoka ushinda rizihakikishe. Kayo nde heli zofanyishiha. Muna djirande wa ambassade, kabula. Randziye mfumoraru. Hawu nde ngoliwe biya. Udjo utafadhwali, utsahe ndziya ya ukaya udjuwe shawiri ze suala izo zontsi pia. Nge sa ila ulipve pia. Wakati tsi uniko mlongo, na mkera dini nifanye mna détail mbapvi. Parce que harumwa ze habari kao nde za zendeleao, hama tsika tsidjo zamba pvi harumwa ze test. Parce que pvanu, ngasina ndrongo mbili. Hauka eze ndrongo zabidi ziriziye ho kartsi se Komori, ngapvo nde sirikali wazirenge. Ça veut dire, ndo uka warifanya ze test, hadi tsena. Sha ze ndrongo zabidi zite udziro tsena. Ndo ukaya, waka wa apvasa wanu ze voli zahao, ena ndzima, yebili yao 156. 156 personnes. Apvo 156 fois 2, yapvo e nombre iyo, e nombre ngendjezao. Donc, idjo kiri État, e gouvernement Komori, waonesa ukaya, no karitsina tartibu, yo karifanye ze test izo, ne hébergement. Ngamwamini ukaya randzi leo, au randzi wakati mndrishilao inu, Yapvo ika ulazimu mrenge marge yahe hadisi iyo, hau kaya ze loteli ngizo zindji Komori, zaka ulazimu uka wandru washinde wadjihundre, no ili ri faciliter ze coûts zahatru. Emana, eka yari ri décider, rendo andza rirenge hadisi iyo, ri négliger, yapvo ngatsuko raka ma problème. Par contre, pourquoi pas ratsidjo tuwa évoluer ya mwando, rafanya ze texte leo, zahisa ze texte, e ntsu ya pvili radja radise na rafanye ndro djine. Ikaya, watrilwa mbapvi hanu, wandru rarengwa mbapvi hanu ratrilwa, rafanya ze texte leo, halafu ntsu ya pvili, wadjo dise na rafanya za saya. Ikaya i possibilité kayitsi uka rishinde rizifanye usiku ndzima. No ili ri faciliter ze coûts, oliho karina ushinda ra accumuler ze coûts, emana, warambiwa ka dans une semaine, ye tarifu ngetso dise nehe. Yo rikari diwaza, dans une semaine, ye tarifu idjo kiri changer. Yapvo ngende yandjiye nyingo djine. Donc, apvo ketsi ye kuru inu, yo tsi ngena kodi tsena iredjeyi, ye 4500 yinu. Donc, yapvo tsi kandza nipvane mna détail mbapvi, hadi tsena ndo lesokaya. Ze problème zahe ze visa. Ika mwanadamu hadjidjuwa ukaya ye passeport yahe ketsi en validité. Hende hazilwa ne État malgache à l'aéroport, yo ketsi na agence warambiwa ka ketsi remboursable. Ngeladhimu yo mndru yakena ye ze ndrongoo mahususu ka mndru hakana passeport randzi Komori. Ikaya ibakisha, par exemple, ya 6 mois au 7 mois. Halafu hadja hunu, idje ipvirila hunu, au ngiyo ibakisha na irande ho service yahe wa contrôler na kabula, wasidjo hudja parce que ze billets katsi remboursable. Donc, apvo ça veut dire warantsiwa place vide, sha iyo tsi place vide ya faute yahe agence, sha iyo yahe mndru waye. Donc, apvo ngudjo assumer les conséquences. Naam, ngari rushiliya upesi. Naam, assalamu alaikum. Le question langu nde namna inu. Monisa modalité mndru adjuka, ena mndru adjuka ndjua walipve. Monisa ukana, unuka djuka djarenge ticket. Tsikandza ndjuwe, est-ce que pvanu djo trende hadja halipvi, wado kina djo harumwa vol, hau nganya procédure zindru djina zidjo kaenda kawi halipvi, sha ngamdjo kana mwaranje, monisa kawe mndru mdru hazi, we mwana, we dja, we lazima ni zise le suala la mwando. Ewa, ala mande heli wa zisa. Ani, sontsi pia, walo hunu wanu wahatru. Karitsina, ukunge nge na avantage, au tsina avantage. Tsibahi zinde zina uliza hao. Sha pvo kawe ye mndru mdru hazi.